malu he mawaile ola tumau le totona tafe ilona itu le ola ie fa vava Praise the Lord. Ia le tua. Ia manatule ine vai mo sa pati pa ia le tua. E fa talo fa ma wo fa tu le ine nei vai mo la su pa ia le tua. Tonu wa tato ia I fo ile. Sauninga pa ia le tua ine nei afiafi. Malolonga le sapati pa I o le tua. Manatu fo I le whaafonga anga male mai moa Samoa. Me se la ingo le whaatuatua. Una nei tausanga. Tausanga manuia, tausanga la laa aile. De misiona. Aleluia. Tonu ua amata lia fo I ngalwenga. O le onanga. O le Global TV channel. Hallelujah. Praise the Lord. Pasolo foi poka lame. O le nei tausanga. Hallelujah. Ta pena foi lau fai ngalwenga. Momoli atu le upo le tua ilo maota malolawa. Hallelujah. Wase fa sini nga malosi. Me ai fa le nganga. Molo soefua. Au auna ta pena atu I le tua. Hallelujah. Manatula nei vai ngole asopa I o le tua wa mapu maia. Nisio au na le tua sauninga le nei asopa I o le tua. Te tonu le nei afiafi wa au towa mai la mua. Ya au na atu ya to ya le fina ngalo alofa o le tua. Bi ia le tua I lau mai moa fa fonga mai Samoa I le nei ina nei afiafi, aleluia, I ia le tua. E whaatalofa, maualofa atu, I lunga o pe au ngalu o le ea. O le nei ke lope, aleluia, praise the Lord, I ia le tua. Whaatalofa atu, le mawa ase lua malitina, aleluia. Au na atu ia te oe, e ala I le fina ngalu alofa o le tua. Te manatu o le ua toe wha au le pokalame, pe una masani ai. La tau sanga mawai ya lea o towa mai ya e au natu ya te oe matuli matu le vai. Hallelujah. Ole ingol nei pokalame wa whaautuina ave fua le vai le ai so le tau. Hallelujah. Whatalofa fo ele sunga le whatonu. Hallelujah. Ya malfaletua ya Sarah. Hallelujah. Ai meise le au whaingaluenga te tofia le tua so se to vine. Hallelujah, so se fata faitaulanga lo no manu ai au ale fina ngalo alofa o le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia le tua. Hallelujah. A fai we maua mai le leo o le au na fata wa le afi. Praise the Lord. Fa manui atu le tua. I lo maota ma lo lawa. Hallelujah. A e maua mai
le whaasoa o le upo o le tua i le nei afiafi. Haleluia. Manuia io o lo taloto, haleluia, vava ai atu i le tua. I le nei tausanga ma pokalame ua whaanga solo, haleluia. Ia wale fina ngalo alofa o le tua, tele ni anganga, ia aiaina mo le fina ngalo alofa o le tua. Lea le fina ngalo o le tua, mo li mawina, tele ni anganga, ia manu malo ina anganga mo le malo le tua. O le mele na afio mai a Yesu Samoa. Haleluia. Na afio mai Yesu matuua Yesu lon mamalu. Haleluia. Ai afio mai lave ina oe. Lave ina oe mau le tangata ngasala. Haleluia. Praise the Lord. Talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia whau mai lau me whaingaluenga. Haleluia. Whau le tautala le tua la oauna. Whaamunuia le tua. Haleluia. I lau whanau tama. Nisi na lato whalongo i la upu tama. O fea se ele le leiwa umo na sua to sina le tua. E pa ua le saito le tua. Le tua whaamanuia se ele. Wa umo na sua to sina ina le tua. E pa ua le fatu. O le saito le tua la upu tama. Tele ni anganga ai aina mo lofi na ngalo tama. Talo le ie alu male mana le tua lau fea. Pafta Yesu i lau whaalotanga, whaamanuia i au auna, whaamanuia i la tau la whaalongo i la upu. Tama a mai a ole vi inga i fo i atu. Le ie i alu male mana le tua lau fea. Tele ni anganga mo oe ma lau whaalotanga. Ono lo suafa Yesu. Amen. Haleluia. O mai a se tātou tāpua i atu i le tua. I le suafa mamalu o le tua le tamā, o le alo, ma le anganga pai. Haleluia. Praise the Lord. Ia leo e whaafonga Samoa. Haleluia. Umana whaatalo whaatu. Praise the Lord. Glory be to God. Ai manatu le nei afiafi. Tahaua i o le taimi. Hallelujah. Whaasoa atu i ate oere. Le fina ngalo alofa o le tua. I le nei afiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Tele o le nei taimi. Hallelujah. Ua matutu o langa. Whale nganga le to tele o tangata. Ia le tua. Ale upu leo tapena mo oe le asole nei. Hallelujah. Maua leo le tusi le evangelia Ioane. Alona mata upu e fitu. Ale lua lava fai upu. Fai upu tolu fitu. Male tolu suman valu. La fai tawina le nei afiafi. Ma faasoa atu ia te oe. Ma tufa atu ia te oe le tamao a inga le upu le tu. Hallelujah. La fai tawina. O le toe aso, o le aso tele o le tausaminga. Ua tūlai a Yesu maalanga, ua whaape atu. A whai e fia inu, se tasi i nasa wia ia te au, e inu atu. E patori sumalvanu. O se e whaatua tua ia te au. E whaapei o na whai mai o le tusi. E tafe mai o vai tafe mai to tonu ia te ia. O le vai o le ola lava. Whaamanuia mai le tua e ala i le whaita wina o na lava a fionga pa ia. Hallelujah. Ia manu tele ina lau whaafonga anga Samoa i le nei afiafi. I le sapati po le malolongo le sapati i le tua. Hallelujah. O le aunga atore nei po kalame. E mamoli atu i lo maota malula. E mamoli atu i lo fina ngalo. O walo wola au na i le tua. Se ita pena ai ma fatu ai le titi. A wā oe mo le fina ngalo alofa o le tua.
Praise the Lord. Ave fua le vai, ele ai sonata. Hallelujah. Sa moa malau whaafunga, e ele taimi te fia inuai. Amen. E ele taimi ua e fia ai ai. Po umona whaisau ngā luenga. Ua o mai ati o ele, le mole o le manawa se tu. O mana o mia se mea ai. O mana o mia se vai. A o te tau i ati o ele wai. E ele taimi e te toe fia ai, ma e toe fia ai. E ele taimi e te toe fia inu, ma e toe fia inu. A o le vai le tala noa a Yesu. Pe mai e tafe mai le vai mai to tonu i a te ia. Le anganga pa ia o le tu. A o le taimi ua e ngā lalai. Taimi e te tango i le upo le tu. E tafe mai le vai. Hallelujah. O le manai ai o le mafutanga Yesu mo na uso. Praise God. E mo mua fa atumu Yesu le fali. Hallelujah. Le ala wingo le ta. O le manai ai o le mafutanga Yesu mo na uso. E tala noa Yesu i ona uso. Tele o taimi. E tala noa ai Yesu i fata oto. E faatusa tusa na ia le malo o lona tama. Hallelujah. Praise the Lord. E faatusa tusa ia le fina ngalo alofa o le tua. Tele o fata oto. E tala noa ai Yesu fata tau le malo o lona tama. Praise the Lord. Ave fua le vai, le aisoneta. Tele o upu tono le afionga le tua, e te me te fai tau ai, te whaalongu a le vai. O tala noa ai fo le tusia whaalinga. Praise the Lord. O tala noa ai le tusia whaalinga. Hallelujah. I le whaalinga le lua sumalua, si sui ei whamulmu. Praise the Lord. I lona fai upu mua, fai tau fa mulmuli. Ona fa ali mai ai lea ia tiau le vai tafe manino. O le vai o le ola. E manino e pei o maa tiwata. Ua tafe ifo mai le nofo ali i o le atua. Ma le tamai mamui. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O le whaalinga na iloa Ioane. Hallelujah. Fai mai le tua ia Ioane. Sau. Hallelujah. Se o whaali atu ia tua. Na iloa Ioane le whaalinga. O mea umana wa ai ma whaatilo tilo e le tua Ioane i le whaalinga. Fai mai le tua. Au eke pisa. Kauanga luwai. Hallelujah. Praise the Lord. E tafe mai le vai. Hallelujah. Whaamawhanawhana mai fo i le tangata o le tua. Hallelujah. Whai mai isai hallelujah. O tau uma le aise ni tupe. Hallelujah. Ai whai mai a. O mai ave fua. Hallelujah. O mai ave fua le vai. Le ai se tau. Hallelujah. Praise the Lord. Le a ingo le tua. I le nei afi afi. E le lei le tua. Te mana o mia le vai. Ale vai le mana o iei. O le vai o le anganga pa i o le tua. A tala noe le vai e tala noe le upu o le tua. Hallelujah.
A e tala no ia Yesu, ua e tala no i le vai. Hallelujah. Nga koe whapupula ia te oe Samoa. Ma le aingo le whatutua. Le vai lea na momo ia i le whawhine Samaria. I lunga o le vai ele. A o whetali ia i Yesu ma le whawhine Samaria. I lunga o le vai ele. Hallelujah. Toi whaatepa oe. Wa sauso'o. Wa whaima masani. Aso uma. O aso uma le soifuanga i wha ngā aili le vai. Se i asu le vai. Ma ave le vai e whaunga. I to tonu le ai. Ai le i whaamalia ina ai le ngā lala. O le whawhine Samaria. E saula le whawhine Samaria. O la ngofo le ka ngaka i lungo le vai e. Ma le loa le whawhine Samaria. O lonali. O le atali o le tangata. Fetali iai ma Yesu i lungo le vai ele. Praise the Lord bi ele tu. Ai fai mai Yesu le whawhine Samaria. A mai se iawin. Ai fai mai le whawhine Samaria ia Yesu. Yesu e le whiawe ia mea iutai ia ma Samaria. O le tūle maleanga. Amene. Praise the Lord. Ai fai mai le upo Yesu i le whawhine Samaria. Vai oe. O le vai le ke ingoa e ke koe fia ingoa. Ke koe fia ingoa. A o le vai o te avatu ia te oe. E punga i runga e o oe le ola i whawa. Ke le koe fia ingoa. Ai fai mai. Ke maua e whiri ngā vai. Praise the Lord. Ave fua le vai e le se tau. Mai le fingi a mai ere nā vai se i owinu. Praise the Lord. Ave mai upo Yesu le whawhine Samaria. Ana e loa le mea fua i fua le atua ma le wa whai atu i atoe. Au mai ia se i owinu. Praise the Lord. O le vai e puna i runga e o e leo lai whau. Hallelujah. Tuatu tina le ainga. Praise the Lord. Whasoa atu. Hallelujah. Hallelujah. I ale atua le nei asa le sa mua o le masina le nei o February. I ale atua mano lava i tato ainga. O te whasoa le nei e fiafili le pupu le atua. E sele matanga o fio o le pupu le atua. E vea o se vai malu yo tato mola. Mole ali, le tato mola au auna. Lo fai atu ile aso mle aso. O le upo le atua ile tusi le a whalinga. O le the book of Revelations 22. Chapter 22 verses 17. It says, it says that come and let the one who hears says, come and let the one who is thirsty come. Let the one who desires takes the water without price. Amen. I'll read it again. This is the book of Revelations. Chapter 22 verses 17. Amen. Come and let the one who hears says, come and let the one who is thirsty come. Let the one who desires take the water without price. Amen. Jesus is the living water. Amen. Praise the Lord. We won't go thirsty and dry no more because he is Jesus and he's the real living water. Amen. O ia ole vai moni, o ia ole vai ole ola. Amen. Ole fai mai. Le whaalinga le tusi le whaalinga
lua sifunu lua fai upu sifunu fitu fai mai o mai o mai e ave fua le vai o ai se whaalongo na sawia ina sawia i le nei vai le mai e o ai se e whaalongo iai e malie iai e malie lona ngā lana i upu peo na tato iai i le whatata inga pe te alu i se deri e ni lau totongi le tupe i le whata waloa le pe e mana o mia se vai e le mawhai ona e a maia se vai po se whangu vai tu lau mai le whale o loa pe a le totongia ai whai mai o le vai lea ave fua o Yesu ke riso le vai lea o le ia o le vai o le ola haleluia o le ale le kako ngā lala le iai e whaamalia ina o tatou loto ia Yesu ke riso le tatou te au na iai o ia o le ali o le ola o ai se ngā lala o ai wa se wa ngā lala wa whoever goes dry physically or in spiritually, this is the only living water is Jesus Christ. Hallelujah. Ole ale mafatianga pa mai o watatou maua ke riso tatou maua mea uma. Who else? O ia o le atua, o ia o le alii, wat malea ato toa i o tatou loto. Hallelujah. O le vai e ave fua, e le aise tutongi. Amen. Hallelujah. Ele aise tau. Hallelujah. It's a pure, clean and clear, fresh anointing. Hallelujah. Wa tatou loa le li'i. O le vaiola vai ave fua. O le vai ave fua. O le malo longa mo tatou tino. Hallelujah. Wa malia yo tatou ngā lala. Hallelujah. O ia wa ia whaamalia o tatou loto. Hallelujah. Wa e inu i le whaamaunianga le atua. Hallelujah. Amen. Wa e inu malia i whaamaunianga le atua. Ia e lofo ai loi le mamalu le nā. Hallelujah. Hallelujah. Awa whai wa tatou winu mani lia i whaamaunianga le atua. Awa ne o tatou toyo ese ma le vai manino lea. Le vai o le ola. Hallelujah. Le vai o lo momo o iai tangata. Uma e le maua te lo tangata. O lau te le o loa le li. Ai tātou te tufa atu le vai. Hallelujah. Hallelujah. Ia tātou share atu le vai lea. Le upo le atua. Hallelujah. E ave fua maha oe. Le vai lea. O le upo le atua. Ave maha oe. Manuia ai lau ainga. Manuia ai lau whanau. Hallelujah. Praise God. E manuia uma i tātou. O le alofa o le atua. Hallelujah. Hallelujah. O le alofa tu noa o le atua o tātou iai. Hallelujah. A wa tātou inu malia i whaamaunianga le atua. Hallelujah. We won't go dry if we live and we drink from this water. Hallelujah. It's a pure living water. Amen. Hallelujah. Amen. E malia atotoa yo tatou loto. O le atua wa manuia hayo tatou tangata. Hallelujah. Wa tatou feinu, wa tatou tofo i lelelei o le atua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. E vi ia le atua ia na fionga pa ia. Hallelujah. E awa wa i mai. Le aso ma le aso. E vai aso. Ala mai ana au aunga. Pa fetai ele nei pokalame. A fetai ele nei TV channel. Le pule la alo o tufa atu ai le upo le atua. Hallelujah. O le vai ave fua. Hallelujah. Ele aiso na tau. Paule o le vai e ma pai ona ave fua. Hallelujah. A e fia tau mafa le vai lea. Hallelujah. Jesus is the only living water for you. If you want to get healed, if you're Amen. sick, hallelujah, any kind of sickness that you're going through, whatever you're going through in life, Jesus is the only living water. Hallelujah.
And it's the only living water, and it's so pure, and you won't get it anywhere else. Hallelujah. Amen. It's only in the Bible. Hallelujah. Amen. Praise God. Praise God. Ai feta lai mai Hallelujah. le nganga malefa patoano tani nasa wia ina fayatu fo I ole fa alongo ina sawia. Hallelujah. Hallelujah. Le fa alongo Praise ina God. sawia. Amen. Hallelujah. Yale tu. Ina fayatu fo ia ile fa alongo ina sawia. Ole fia inu ina sawia. Amen. Hallelujah. Atoa male mana o yai. Amen. E fionga pa ia le tuolo fetala. O aise mana o yai. Fa alongo mana o yai sau. Come. Come and let one who hears says, come. Praise God. And let the one who is thirsty come. Let the one who desires takes the water without price. And by la ye la lo I sawia atoa maema nao yai ina ave fua vaio leola. Amen. Praise God. Hallelujah. Yale tu. Le vaio leola malia yo tato loto. Hallelujah. Fai wa itofo le yo le tua. Wa inu malia ya na famonianga. Hallelujah. Te le to fialu ese male mama lo le tua. Praise God. Hallelujah. Amen. Wa ese e wa no fo le mamalu ma no fo ina le mamalu le tua. Praise God. Hallelujah. Amen. No fo ina ile mamalu le tua. Hallelujah. Hallelujah. Inu malia. Inu e wa I mai le tua na famonianga I malia I loloto. Ele se tasi. E malia totoa. Praise God. Amen. Hallelujah. No one else. Amen. There's no other water. There is no other God. Amen. It's only God. And you deserve it. Hallelujah. Praise God. You deserve to be sitting underneath and drink from this water. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Ya bi Ia yale le tu. tua. Pamanui le tua. Praise the Le Lord. fiafi. Hallelujah. Ainol fatotua. Sofesu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Father God. Te loa wa e langona le upo le tua. Hallelujah. Talo pa ia tu le nganga o le tua ia joy. Hallelujah. O fea lava se ele o lo matutu. Se nuu nau mati. E tafe atu le vaile. E lolo fia atoa ai me uma. O le ase ele o lo matutu. O lo tala noa ia cha oe. Lo tala noa ia cha. Le upo le tua. Ele taimi wa matutu o tātou o langa whale nganga. Ai manau mia le upu lea le tua. Manau mia le vai lea o ke riso Yesu o ia o le vai o le ola. Praise God. Hallelujah. Tawhi atu le vai lea o le vai o le ola. Te manau mia Yesu I lo ola. Praise God. Hallelujah. Te manau mia Yesu e whai maali ma whaola I lou soifua. A e maua Yesu sa moa ma le aingo le whaatuatua. A e maua Yesu o e maua meuma. Yes. Hallelujah. A e talia Yesu o lo pale ngā le ola e whamau. O le whai totoa na oe le ola e whamau. Le mai Yesu o au nei o le ala le upumoni ma le ola. I am the way and the truth and the life. O Yesu o ia o le ola. O ia o le ala le upumoni ma le ola.
E le mawhai na ui atu se tasi le tama. Pe a le ui atu ia Yesu. O Yesu o i o le whaitoa. O i o le ala i le malo. Hallelujah. Sa moa malau mai moa whaafonga. Le aingo le whaatutua. Po o whea lava se vai panoa alo e whaalongo me le upole atua. Whale mai. Hallelujah. Po o whea lava. Le afu i se mai o ia te oe. Le aso nei. O le aso le whaamantunga. O le aso le linga. Po uma na tutongi le tau. Amen. Yes, God. Hallelujah. E ima se meki koi whate. Wa uma na tutongi le tau. Wa uma nga kukongi nunga sa kauro. Hallelujah. Hallelujah. Wa uma na tutongi. Hallelujah. O mea uma na whaasa taulo Yesu. Wa manu malo. Mele tala tuspa ia lea manu malo. Wa tato manu malo o ia. Hallelujah. Talia Yesu e fai mali i mawhaola i lo soifu. Tele vai Samoa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lea se vai ngai ke ingwe la soni. Lea se vai o lo e ingwe i le aso. Ma le aso. Hallelujah. O te tau i atoe. I le kei me ke koe fia ingwe. Kukusa lei malimele nga fai e le fafingi Samaria. E sau i le aso ma le aso. E utu vai. Ai le whaamalia i nai le ngā lala o le whawhine. Taimia na whaalongo ai le whawhine Samaria ia Yesu le vai. Le ngaka inga ave fua le vai. Le ngaka inga ia le ngaka ua whaola inga longangang. Ai ua saoloto. Saoloto mai le anga sala. Saoloto mai melo olai. Sa loto mai mea lo sai tia i le olanga. Le ase mea lo unitia i oe i le lua vā ma le atua. Le ase mea ua fai ma poloka o whaamunianga le atua i to tono lo wai. O le vaenga momua o le whaamawala. Hallelujah. Praise the Lord. Tasi le vaenga. Ato maua le loto whamangalo. Whamangalo o whangalo. Tofu lava tātou ma le whale tō. E le teimi o te sasi ai fōi lau savalinga. E fo le teimi e sasi ai fōi lau savalinga. E teimi o mai whaafitauri o mea whaingatā. O le soifuanga lo tātou ola. Whai mai le tala tūspa ia o ta latu o whaafitauli ma mea whaingata o lo ta oto ai le manuia o le atua moe. A ele uing whaafikauri e le iloa oe. Hallelujah. Ave fua le vai le ai sonata. Praise the Lord. Ia le atua. Ia ta tonua whaangata mai i le tātou pokala. Hallelujah. Manu fo le taimi. Hallelujah. Praise the Lord. Tele au na le tua lo au tova amai. Avatu le vai. Hallelujah. Ave fua le vai ele ai seta. Lea. Le upo le tua. Hallelujah. Le upo le a o le ke me ke fai kaua. Pe yo se meli sua maria ya ke oe. Le na namu. Hallelujah. Praise the Lord. Le ngai asolo. Sa e ai le tino ma le toto. Hallelujah, o lo tatu wali. Sa inu. O ai, hallelujah. Praise the Lord. Ma wai le malu longa o tatu wanga. Hallelujah. Le ase mai atoe. Tali tonu le upo le tu. Hallelujah. Ave fua le vai. Ele ai seta. Praise the Lord. Hallelujah. Ia sa moa malau whaafonga. Mesia le tino ke riso. Whaamanuia atu le tua. Ia te oe. I le nei sa pati pa ia o le tua. Manuia foi. Praise the Lord. Le vai aso fou. I fe au mangarwe. Hallelujah. Whaamanuia atu ia te oe. Molo a inga. I le nei afiafi. Hallelujah. Praise the Lord. Ai aiso mana onga.
na o le vaia e te manuia. Le ale vai, Yesu o le vai o leo. Haleluia. Na ia fe mai tala tus pa ia, mai o lato uma na ia vatu ia i le manuia, mai e ta ua i lato o whanau o le tua. Haleluia. Praise the Lord. Ia le tua. A tai le tua na wha unga le aso. Wha manuia atu le tua. I tō hengon le afi afi. Le se le sunga le whatonu, mai la tōlo au tō waa mai. I le nei afi afi. Haleluia. Le malolongo le sapati. Ia uale fola fola ina o le fina ngalo alofa le tu. E alofa Yesu ia te. Wha manuia atu le tua ia te oere le afi afi. Kau bless you. Hallelujah. Wha aftai te le tuka. Mai a le tua le whea. Na lue atu le mano ruanga. I lau whanau tama. Wha malia ina le ngā lala le tua. I lau upule. O e lava Yesu o le vai. Mātou talia oe. O mātou talia me umana. Le ali ie. Wha manui hatu le tua le wha longo le tua la whana. Tu mau mai a le li ie loa lofa tu loa. Ma le manui o la o fio le tua e la whana. Ma le maftanga lilo i mātou malua ngani. Te le mawalunga le tua sovi. Le i maso umalawa. Se au e le whaava wala. Whaava wala. Amen. Amen. Praise God. Whamanui atu le tua. I le afi afi. Praise God. God bless you. Hallelujah. Ele te whanau o tōru vai. Mariana. E lewa whai o au tōru. O le ngālo o tōru. Yesu a e au mai au i le vai.